Saluden. Agárrala. ¿Cómo te llamas, amigo? Benjamín. Benjamín, ¿qué tal esta experiencia? Muy bonito. Muy bien, saluda a la cámara, Benjamín, saluda. Muy bien, abajo. Saluda a la cámara siempre, abajo. Agarra la cabecita, Valeria. Saluda a la cámara. ¿Qué tal esta experiencia? Muy buena. Muy bien, saluda, Valeria, saluda. Hola. ¿Primera vez que nadas con tortuga? Sí, es la primera vez. Muy bien, saluda. Eso. Diego, saluda a la cámara. Agarra la cabecita. Agárrale la cabecita. Saluda a la cámara, amiga. Mira, saluda acá. ¿Cómo te llamas? Emily, primera vez que nadas con tortuga. ¿Qué, Emily? Abajo, abajo. En este momento, las chicas de la promo 2022 han logrado buena el deseo de toda la promoción 2022. Este es el las chicas, ¿ah? Por si acaso. Ahí está. Y está el nombre de todas las chicas de la sección A y B. En estos momentos, los chicos de la promoción 2022, Legami Di Fratelli, también están muy bien ahí, lanzando sus deseos de toda la promoción, de todos los varones de quinto A, quinto B, de los teacher Carlos, teacher Leo. Ahí están. Somos los reyes del fuego.